Odessa, donc c'est un duo avant tout. On veut rester un duo, ça c'est un truc très fort, qu'on veut garder cette identité-là. Électro-rock. Il y a électro-rock, synthwave. Synthwave, voilà, pour nos petites influences aux années 80 qui vont bien. Je suis Sophie et au sein de Beating Odessa, je suis la chanteuse. Je joue aussi du clavier et j'écris les textes. Moi je m'appelle François du coup et je fais les programmations parce qu'on travaille beaucoup sur des machines. Donc dans les machines, synthé, basse, etc. Et puis je joue de la guitare électrique aussi. Tout un tas de pédales, d'effets, on aime bien triturer le son. Beating Odessa, ça part à l'origine d'un grand voyage qu'on avait entrepris il y a de nombreuses années maintenant. On avait ce rêve-là en fait de voyager et puis. L'idée c'était de pouvoir aller jusqu'à cette belle ville d'Odessa. Sur les traces de ta famille? Ouais, sur les traces de ma famille. Moi je voulais aller voir les marches du film, le cuirassé Potemkin. Voilà. Finalement, quand on est enfin arrivé à destination, on s'est retrouvé dans une ville qui était pleine de vie, qui battait vraiment le plein au sens propre, puisqu'on est arrivé au milieu d'un événement, d'une espèce de foire où il y avait des bars, des groupes électrogènes dans tous les sens, un beau bordel en définitive. Et puis bon, c'était quand même assez hardcore en fait l'arrivée, et puis c'était ça en fait du Beating Odessa. On a vécu des choses assez intenses là-bas, donc Beating parce que il y avait une idée de se confronter à cette urbanité qui était quand même pas mal dure. L'univers, il a été d'abord créé par les instruments qu'on a choisis finalement. Les vieux synthés qui ont permis après d'amener une couleur un peu années 80 par certains côtés. Le projet il est né durant le voyage où en fait, on s'est mis à faire de la musique sur la route, entre autres pour gagner notre vie aussi pendant un long moment. Je suis toujours en voyage dans ma tête. Voilà. Et comme il y a ce voyage qui nous réunit, c'est vrai qu'on dit qu'on propose comme un voyage en fait sonore, mais il y a cette identité visuelle, on pourrait dire, de cette projection en fait. Cette ville, elle a un cœur battant phénoménal et du rythme, du beat en fait, qui est aussi au cœur de nos programmations de machines. Donc finalement, c'est là-dessus qu'on s'est retrouvés et qu'on est tombés d'accord. Odessa, ça a été que la première étape. Finalement, on avait vraiment envie d'aller plus loin. On avait un peu un désir d'Amérique, et que du coup, on l'a rencontré dans cette partie du Canada, au Québec. Puis la liberté, en fait. C'est ce qui est ça traverse aussi notre musique. On s'est retrouvés au Canada et c'est là en fait qu'on a vraiment créé le projet. En fait. Voilà, ça a mis de nombreuses années avant vraiment tout ce voyage et puis arriver à Montréal et puis le fait d'être immergé. D'être immergé dans ce milieu-là, ça a créé, je pense, l'identité, elle s'est faite à ce moment-là. Montréal, ça a apporté une touche très spéciale. Parce qu'on a été initié à toute la synthèse
l'univers des synthés analogiques, même le modulaire, tout ça en fait, quand on était à Montréal, c'est vraiment, pour moi, c'est cette couleur-là, elle vient de là-bas en fait. C'est cette ambiance qui est propre à l'Amérique du Nord finalement aussi, qui nous a traversés. On l'appelle notre ville de cœur en fait parce qu'elle est hyper inspirante. Moi les premières fois où je me suis retrouvé en train de faire des réalités, là, t'as les baies vitrées, puis tu vois là tout est glacé, c'est complètement magique. Moi j'ai l'impression de voir une BD de Bilal en même temps que j'étais en train de jouer, et puis tout est génial en fait, tout ce que t'entends. J'en parle encore, tu vois, j'en ai encore des frissons, franchement c'est une ville qui est incroyable quoi. Pour moi, la musique, c'est aussi très introspectif et très intime pour être dans ma bulle de création et de pouvoir me nourrir de tout un tas de choses qui vont ensuite alimenter notamment les textes. C'est assez thérapeutique en fait, notre affaire. Je pense que c'est le cas de beaucoup de créateurs en fait. Cathartique. Ouais, voilà. Et du coup, ça a pas mal marché parce que ça va beaucoup mieux. Locked up in this room, but I'm a better woman now. This will end up soon. No, yeah, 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 yeah. Le live, c'est en train de venir à la fort. Jusqu'à présent, les concerts étaient un peu timides et puis on a plein de trucs à gérer, étant deux et avec plein de machines, tout ça. Et là, c'est en train vraiment de se lâcher et d'arriver à ce qu'on a tous au fond de nous, un truc vraiment rock'n'roll pour le coup en termes d'énergie. De se passer, donc en fait on a envie vraiment de continuer de travailler cet aspect-là, donc en scénographie, en conduite de lumière, accompagnement aussi, s'il y a des gens qui nous entendent. On veut juste effectivement plutôt avoir l'opportunité de rencontrer des personnes pour pouvoir travailler plus profondément, intensément le projet. Donc comme on l'a dit, scéniquement, parce qu'on pense que c'est là que ça se joue maintenant. Le single sorti le 4 avril, Framed, donc on aimerait bien qu'il soit suivi. C'est peut-être le début de la fin. Voilà. Mais bon, l'important, c'est pas la chute. Merci.